الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Serhatiyên Qur'an û Sunnetê. Di vê serhatiyê de em dê bûwe behs kin her kesekê teqwa Xwedê Teala biket, Xwedê Teala dergeha rêka dilber veket. Wekî Xwedê Teala dibêjit وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Her kesekê teqwa Xwedê Teala biket, Rabbul Alemin Azze ve Cel emrê wî karê wî dê bûyî ser sanahî ket. Em dê behsê deyka İsmaîlî kin ku Hacera navê wê jina İbrahîmî aleyhissalatu vesselam. Hindîke Hacera bî jina İbrahîmî bî aleyhissalatu vesselam û İbrahîmî du jin hebîn, Sara û Hacera. Sarayê Xwedê jê razî bit, Hacera bû İbrahîmî înat û dayê çunkî Sarayê biçîk nebîn. Îna Hacera dayê got belku Xwedê Teala eyalî biditê. Piştî İbrahîm aleyhissalatu vesselam Şamê hicret kirî bû Mekkehê bi emrê Xwedê Teala hîngê Mekkeh çawa bî û çi nexweşî bi serê wan hat. Peyğamber aleyhissalatu vesselam dibêjit وَلَيْسَ بِمَكَّةَ يَوْمَئِذٍ أَحَدٌ وَلَيْسَ بِهَا مَاءٌ. Bêjit wî wextî da êk mirov bi tenê jî li Mekkehê nebî, her wesa çi av jî li wêrê nebîn. فَوَضَعَهُمَا هُنَالِكَ وَوَضَعَ عِنْدَهُمَا جِرَابًا فِيهِ تَمْرٌ وَسِقَاءً فِيهِ مَاءٌ. Bêjit hîngê deynane wî cihî ew cihê çi mirov lê ne û çi av lê ney. Bi tenê hindek qesp li dev bîn û her wesa amanekê avê jî bîn. Bi tenê evel dev İsmaîlî bî û her wesa Hacerayê deykayî bî. ثم قفى إبراهيم منطلقا فاتبعته أم إسماعيل. پشتی هینگه إبراهيمي عليه الصلاة والسلام إسماعيل و هاجرا هلال نویره و چو چو هلال نویره بجا دیکا إسماعيل هاجرا دیف کد. فقالت قوت يا إبراهيم أين تذهب وتتركنا بهذا الوادي الذي ليس فيه إنس ولا شيء. گوته یا إبراهيم دی چی کیوه و تو دی مهیلیت وی نهالا هنه دا کو چه مروف لینین و تشتک جی لینینه امی چا خوا خدان کن. اف گودنا هنه دو سه جارا گوته و إبراهيم علیه الصلاة والسلام بری خوا ندایه، نکو بری خوا ندایه کوه کرید بکت یان پشتا خوا دایه، بلکی رب العالمین عز وجل امر وی کربی کو اسماعیلی و دیکاوی هاجرای دیکاوی هاجرای بهلن الویره. دو سه جارا گوته جاب ندا. اینا هاجرای گوته فقالت له الله الذي امرك بهذا. گوته رب العالمین عز وجل امر تکریب وی چنده کو تو ما بهلی الویره و تو بچی. ابراهیم علیه الصلاة والسلام گوت نعم، گوت بله رب العالمین امر می کری اسوا بهلم ویره و بچم. سحکه آخفتنا جنکا تقوا و برسوا جنک تقوا تو چد بیجی دیکا پیغمبره که بده چه آخفتنه بیجد چه گوت؟ قالت اذن لا یضیعنا. گوت مادم امر خود تعالی نه خلاص رب العالمین عز وجل مهن دانا کد ملویر ناهلتا برسی ملویر ناهلتا تهنی الله دي رزق مدد لا يضيعنا. ام جيت بيجن يا رب العالمين دامي ام كفن طنقاوية ما دام رب مي خدای مي تو چجارا مناهلي برسي وبهيلي طنقاوية دا. بله قالي برا فانطلق إبراهيم حتى إذا كان عند الثنية حيث لا يرونه استقبل بوجهه البيت. بشتي هنجي إبراهيم شو و دم اسماعیل و هاجرای او ندیدی چکر بر خدا قبله. ثم دعا بهؤلاء الكلمات ورفع يديه. پشت هنگه اف دعا هنه گوت و دستت خو بلند کرن. دست بلند کرن ایک شوان کارانه. Rabbul Alemîn Azze ve Cel dua mirovî qebîl dikit. Rabbul Alemîn Azze ve Cel şerm dikit. Kengî demê ebdê wî destê xwe bilind kite bal Xwedê Teala ve Xwedê Teala destê wî vale bizivirînet. Subhanallah bo vê ni'metê ya Rabbul Alemîn em ebdê gunehkar demê destê xwe bilind kin bal te ve tu şerm bikî ku tu bersiva me nedî. Ya Rabbî tu me efî kî. Tu rehmê bi me bibî. İbrahîmî jî destê xwe bilind kirin çi got? Rabbena Înnî eskentu min zurrîyetî bîwadîn xeyrî zî zer'în înde beytîkel muharrem. Got ya Rabbul Alemîn hindeke zurrîyeta min ku Îsmaîl û herwesa dayika wî Hacera yê di akincî bîn et cihekê de ku zîraet û av û ev tişte lê nîne. El kî ve el nik mala te ku heca te ye, mala te va muharrem. Rabbena liyuqimu salate fec'al ef'ideten minen nasi tehwi ileyhim warzuqhum mineth-themerat le'allehum yeşkurun. İbrahîmî aleyhissalatu vesselam piştî İsmaîl û dayika wî hêlan wêrê. Ne ku terk kirin, belê quwetek mezin bi kar îna. Çi quwet bî? Dua. Dua sîlehê mirovê bawerdar e. Ed-dua huwel îbade. İbrahîm çû dest xwe bilind kir bar Xwedê Teala ve. Ya Rabbî min zurriyeta xwe yê deynayî vêrê. Teb'an bi emrê Xwedê Teala. Ya Rabbul Alemîn da ku nivêjê Bi kirina nivêjê li vê re rabin. Her wesa tu dilê xelkê xelkê berê wan bidî vêrê ku rizqî li vêrê bixwin, her wesa tu rizqê wan bidiyê ji wan tiştê themerat û berhemê te. Ji ber hindê gelî bira Mekkehê çêdibit ciheke ne ku cihê zîraetî û tiştiye belê hemî tişt diçin wêrê. Rabbul Alemînî dua Îbrahîmî qebîl kir. Bo çî? Da ku nekê şikra Xwedê Teala bikin. İbrahîmî ev dua henê kir. İsmaîl birsî dibit û herwesa têhnî dibit. Herwesa dayika wî jî Hacera demê dibînit İsmaîl Hûsayê ketî destî da. Hûsayê ketî tengaviyê da. Rabî çû ser çiyayê Sefayê. Çû kî ve? Çû ser çiyayê Sefayê got belku ez kesekê bibînim. Harîkariya min biket, piçek avê bidite kurê min Îsmaîlî ku me ji vê tengaviyê bînit der. Heft cara çite ser girkê Sefayê û diête xwar bo Merwayê se'yê dikit. Û ev se'ya nûke em dibînin hecê hemî ji ber vê çendê diête kirinê ku Rabbul Alemînî Ezze we Cel wekî îbadetî bo me lê kirî ku em bo Xwedê bikin. Wextî çûy Hacerayê dît Cibrîl hat aleyhî salatu vesselam. Çawa zanî Cibrîl e melaîketê Xwedê Teala ne? Çinkî jina pêxemberî bî, Îbrahîmî. Yanî gelek ca dît Cibrîl hat wehyî bût îna ji ber hindê Cibrîlî destê xwe li axê da û ava zimzim peqî. Her wesa jê vexwarin, Xwedê Teala ev musîbeta henê, ev birsatiya henê ser wan rakir. Sehkê gelî bira destpêkê dayika Îsmaîlî û her wesa Îsmaîl aleyhimusselatu vesselam ket bîn tengaviyê de. Belê noke ev erdê hişk Rabbul Alemînî av bi wan jê derê xet. Çi derê xist ava zimzim gelî bira. Ava zimzim. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit xêrtirîn av ser riyê erdê ava zimzim e. Ava zimzim e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit di vê avê de xwarinê hey bûyî kesê birsî ne bes têhnatiyê jî xwarin e jî. Her wesa şîfa e jî bûyî kesê nesax bet. Û ev ava henê gelî bira Dilê Pêxemberî eleyhî selatu weselam yê pê hatiye şîştinê. Ava Zimzim. Sehgê gelî bira ji ber hindê Xwedê Teala dibêjit, Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca. Her kesekê teqwa Xwedê Teala biket, Xwedê Teala dê rêka li ber veket. Kete di vê tengaviyê de Îsmaîl û dayika wî, dayika wî qese û gotinê dikirêt negotin. Axiftina wî çi bî? Got madem Xwedê emrê te kiriye, îzen me hinda naket. Îca em dê bêjine evroke wan jinka hîn jî wekî dayika Îsmaîlî bin. Tiştê emrê Xwedê Teala bid li ber dilê wê ebed ne nexweş bî. Çi tiştê emrê Xwedê Teala ba? Da bêjit madem wî gotiye xilas, vêca ey kiçka bisilman eva tu hîcabê nekiyê, eva tu guneha dikî, eva tu cilkê tengê dikî, Xwedê Teala emrê te dikit hîcabê bikê, cilkê fireh bikê, xwe sitar bike. Xwedê Teala te hinda nakit. Her wesa dê rizqê te dit te, tiştê rizqê te bit dê tu bo çi we dikî? Eve nîşa me dit gelî bira, em id xweşî û nexweşiya da li gel Xwedê Teala bin, Xwedê Teala me hinda nekit. Rebbul Alemîn tewfîqa we hemiya bidit, Xwedê Teala ji we hemiya razî bit û me daxilî behiştê bikit. Amîn, amîn welhemdulîllahî Rebbîl Alemîn.